Дала Бану Исраил Къуръан чохь мел дукха буьйцу. Уггар дукха буьйцуш берш уьш бу хьуна. Уггар дукха вуьйцуш верг Муса ву хьуна, Ӏалайхиссалам, Къуръан чохь. ХӀунда? Цу къомо ца аьлла долу баркалла. Вай къомо ца олу баркалла. И къам хилар Ӏеса, вай къам долу Ӏеса. Цундела Дала хӀун дира? ХӀарон-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала царна юкъара хьа а ваьккхина, дӀакхелхира. ШозлагӀа Муса, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа Дала дӀаваьккхира. Аьлча, АллахӀ Делаца къамел деш волу стаг, кхин цара баркалла ца аьлла, Дала царна юкъара дӀаийцира. Цхьаъ санна шиъ пайхамар АллахӀ Дала цу къоман юкъара дӀаийцира. Баркалла ца олуш, ца олу. Ша шуна белла болу толам, ша шу хьалаайина долу сийна, баркалла ца олу, ца олу. Ша шен куьйга яздина долу Таврат делла шуна, баркалла ца олуш, ца олу. Хьукмаш, жайна дезара тхуна аьлла, Дала жайна а делира царна Таврат. Шен куьйга яздина долу. Дала шен куьйга кхоьллина кхо хӀума ду. Адам ду, Фирдовс ю, Таврат ду шен куьйга яздина. Оццул сийлахь долу и Таврат делира Дала царна. ХӀокхуьнца даха, къастаде, хаа, нийсо хир ю шуна аьлла. ХӀунда аьлча и жайна далахь, хьуна хаьа айхьа хӀун дан деза. ТӀе а хьаьжжина, хӀан, хӀара иштта ду, хӀан, хӀара иштта дац. Аьлча нийсо хуьлу хьуна а, цунна а, доцучунна а. Цара баркалла ца элира, Дала дӀадаьккхира. Иштта вай а баркалла ца элира. Цундела ша верриге а таханлерчу дийнахь вайх хьере ву, ша хӀун дийр ду ца хууш, мича оьккхур ву ца хууш, шен болчарах хӀун дийр ду ца хууш, шен хьалакхуьуш волу кӀант цуьнах самукъа долучу меттина хьалакхуьуш ерг гӀайгӀа ю. ХӀунда? И катоьхна дӀахьур ву. И до селхана хьо вийна волу, шу дайина хилла волу, шуна яккхий тоьпаш тӀейиттина волу и керстанийн паччахь, цунна кхидӀа хада дӀаваха везаш ву хьан кӀант, хьан ваша, хьан цӀийнда, хьан да. Иза эршо ю, и сийсазалла ю. Лардеш дерг хӀун ду? Лардеш дерг тӀагӀут ду. Иза шадерриге Дала оццул ирча хӀунда даьккхина вай хьал? Вай баркалла ца аьлла дела. Уггар хьалха елла йолу паччахьалла кханна, и гӀарчӀа шарӀ дӀа а хӀоттийна, массара а цхьаъ хилла, кхидӀа толамаш бохуш дӀа ца бахар бахьана долуша, шозлагӀа и къахьоьгуш берш мухӀале а, царна мотт бетташ, уьш хӀаллакбеш, уьш сийсазбеш, хьан виъна хьуна, дӀа виъна хьуна, хӀара ву хьуна, и ву хьуна, гӀо деш ву хьуна, гӀо дечун гӀо деш ву хьуна, сагатлуш верг тӀехь, сагатлуш верг тӀехь, гергара хилла аьлла, хьожа моднех хилла аьлла, мотт бетташ тӀе пӀелгаш хьийзош цхьаболчара дӀабайира, вукхара шу арадовла, шу тхан дац. Чу веана волу мостагӀа тӀелацар, цунна балха водар, амма шен тӀамхо, шен муджахӀиданна, хьо зуламхо ву, хьо хӀара ву, хьо и ву, хьо важа ву, ала а ца олуш, хӀума а ца дитар. Аьлча, баркалла ца элира Далла. АллахӀна баркалла ала ма дезаш дара и доза стаг, шен доьзал Ӏадбитина, мацалла, хьагалла, шело, ла кийча а волуш, Делан дош дӀахӀотто, и стаг араваьлла хилар, АллахӀна баркалла ала дезаш ма дара. ХӀунда? И стаг иштта араваьлла хир ма вацара, АллахӀ Дала ала ца валийтинехьара. ХӀунда аьлча шен доьзал дӀа а тесина, хьо санна йовхачохь Ӏа лууш волушехь, йовхачохь а ца Ӏаш, хьуна санна хьокхам бовха баа луушехь, и муха хуьлу диц а делла волу стаганна мотт биттира ахь, сийсазвира ахь, тӀе ца лецира ахь. Цундела Дала и сийсаза тӀееана. Хьайн волчунна ахь дола ца дича, хьайн волу тӀамхочунна ахь дола ца дой, чу веана волу керстанех тӀамхо вуй, цунна дола дан дезар ду хьан. Хьайн волчу тӀамхочунна ахь бепиг ца лой, чу веана волу керстаг вуй, цуьнан салтичунна бепиг дала дезар ду хьан. АллахӀ Дала шен ниӀматан баркалла олучарах хуьлуьйтийла вай. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Валлаху аӀлам. Цундела ниӀматан баркалла ала АллахӀан. Нагахь санна ахь ниӀматан баркалла олий, Дала ша схьадаьккхинарг юханехьа дӀалур ду хьуна. Кхин алсам лур ду хьуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва акъимиссалат.